Resultados del microciclo masculino, primero Andrés Suárez del 4:45.9 y noveno Hugo García, 10:29.